Murigirire na gutigara hasingana yokurangiri ugochamo ko mugusi niko bono umwana siasa kurase wodi yekerenyo asereta Ashem Nyanumba bono eso kirina kuboria abasaiti ba wanja goitaba gutumika bube chinga kiechiga na nane muno hasabirega kugikiria hegati ya barai bari baitabire gutumika abarai bande guse abasai bande hana muno gotorana omurembe ase orugongo rwagusi ase bono abori buna nerebuye mugusi kwebekamo nabo igogutwara omurembe gusikora omurembe chinga kiechiga siasa enyinge egenderete kobitansi ayiga nigako yakwana kurase bunge ya North Mugirango lituko ria rero Njasa marieta ngoro kwa Mheshimiwa Ashem Nyanumba uyo kubori kerokyo MCA kurwase Kerenyo ward egento nate yabantu bekerenyo Nyamira na bagusini jandonga tuare siasa genderete amangana agunsi mwabera riguru moro chekero ibintu byakorekana ari kiumbu buna murabitu bagutumika bobe goita abana siasa bali bakobori chikura na baro tigante bya murabitu na nto base gutumika bobe buna ntu abasa twabere to gutumika bobe twarwanira abantu kero basoire uchi ari ndiko nyaro abebire batigere bosa ekero kwenda buna muntu waroche ese organization yabeta se Mapei County abantu abange bakwete including the police officers tigante vijana byetu na siasa goje 2027 nto basabwa sana ni siasa ngabunene yatokale siasa yo marembe siasa bwato bwanchani uriyo gochorwa abantu banjiro choro bonge agambira abantu Buruku Simon Mayakao murainde wabalemu abana siasa bali bagutumika abasaye bono ndoje nga mwebire ingimwa twabachorerete etwabachorerete mokora amagenderero mo abasaba mo gutumika kigasi tali gasi yogo wakabande egasi tutaite mobaye neri basomerete aba bakorete egasi y'amagoko baye egasi y'amagoko tali ko baye egasi yogo gikurwania abana siasa bande ngagerete ng'isi kwenderega nsete yo tubwate igo no gusaba kwana abana siasa bonse mo especially bali babeta Kenya ngima abana siasa kabasaye egasi eri basomerete sai bono twamanyire nga ngikere abantu kiro muntu omanyire tigabarete besa tulie Kenya ngima kero gwetogote one time lakini abantu batutamu na bacha batige turagere tulie bese yuto igote twake ule karau style ase ward yekerenyo nje nanya gutena gurtwa gurde by election no ande botambe nabantu nabono igana renge nabantu baitu kurwa obwari matali twakwa na barau na ende nabondo cha abantu baitu ba twarirekeria nango na banyora karasa sigirokeria mbakorere gasi kulingane manifesto ya nabwat tuise kuligeri bono iga bunango kwa naiga buna ikonga use kuligeri parks retire nchiyo abande bakari bwa kweme ibutu kobobe use kuligeri yekerenyo ine sub county ebwente koba era benta mwedi kwa tonone ya Nyamira county ntubwa ditaya bono yige kerenyo saa moja iga ya Maragoba konyo no musuntoro no naba murabali bakubuguria abantu bali barwe Nairobi na Sande okonyora batamire kurwase nginje musuntoro nale kuboria authorities bali barase biro bono iga ba make sure na twatware lights ase both ya Kerenyo na Ikonge na ino ne biasara banyana baranya ko nchinga nchabuyo egento nale gotangirina umwana oyo itote ndogoro kwa Dr. Fred Okengo Matiang'i no muntu bwa vision twaramuna kolega skuru magaza serikali yaeta ekero tujigo sase by agent direction yego chigocha akonyora Nyamira na Kisii twatware 4 million strong force kurugusi wakwenda diaspora wende Nairobi at the towns Mombasa Nakuru Kisumu na bali bali siko 2 million igo toisukubu twaro mugibu bwata chikura jiri chionzi na bakonya twatware 6 million strong kurugusi ikitora igo sabantu bana